So ndiyathemba inoba sonke siyabona kwenzeka ntoni kulo mfanekiso. La madoda abhizi la, uyabo? Idliwa iphila, yabo? Le yi-reality yalapha emhlabeni. Kukho eli cala apha elayifini abantu abangafuni ukulijonga eli. Yabona eli kulapho iintlanga ziqubula ii-nuclear weapon, ufumaniseke ngulona nguzimele baqokelelana bodwa against abanye. Sizama ufuna ukuzifamba ingaze kuharmonayizwe kanjani singala madoda. Then uthi umbuzo wam, xa sithi sikhangela kwi-animal kingdom ngeyiphi enye imini? Jongo aya bayazama uba ikhona into abanoyenza but ba-hopeless, uyabo? All they can do is to run far away and do nothing, uyabo? Le yi-reality king. Imagine if ibingabantu aba batya nolu hlobo, because even apha kuthi kwi-reality sinazo ii-situations ezilolu hlobo, like kooma-Afghanistan, kooma-Ukraine umzekelo, yabo? Sinazo nathi iziganeko ezinjengezi. Qha ke ngoku thina apho sinxelelwa khona itotali sinxelelwa itotali because ngabantu. Bona ngamanye amazwe wona baleka phaa lifunyenwe elinye liyabhuqa, uyabo? Mane kuthiwa hayi ipati ethile imele into ethile, and ke ngoku somewhere then zikhona nele nto namabhubezi athile bendikhe ndawabona phaa, uzawubona azawuvela ubone uba sithi United Nations ke ngoku leya, yabo? Hayi eli lizwe elibanjiweyo against ii-BRICS and what alikwazi nozifayithela back. It's just an example, yabo? Apha kwaplanet Earth, yabo, zii-animals ezi, yabo? Angamadoda amakhulu, yabo? Yi-reality leya. Ii-animals sele ziyifeyisa already yona i-reality yalo mhlaba, yabo? Funeka kumelwane madoda. Unity is strength. Ntsiya, separated kwi-unity uyaqwengwa tata, yabo? Ayabhaqa amadoda xa i-unity iskatharishiwe. Umtyholi ke wenza le way. Akhona amadimoni kamtyholi afana nala madoda azingela olu hlobo phakathi kwabantu, afuna abantu abanjengabo, ongcwele aba basoloko bezenza ngathi nabo bangomsulwa kwiindawo abakuzo, yabo? Apha akukho mesi, even ke ngoku ujongile nje ingathi apha atyana kwa odwa la madoda ndijongile qha ndikosho ncam what animal because ndibona lo msibi ingathi kwayiyo kwayona le because jonga, yabo? The same structure. Yes, la madoda ziphethe kakubi. Zikhona ii-situations ezinjena nyhani kuthiwe ayigcwali le, yabo? So yintoni masibetheni phezu kwayo, uyabo? Ya, hayi ayigcwali. Jini axhwitha nodwa, axhwitha na odwa la madoda. Xa kulanjiwe kubethwa phezu kwenye. Umamele bajonga abani, yaxoka ubani eva umamele. Ngeke kaloku singatyi thina ngenxa yoba akho ayithali, sawuphasa madoda. Cheka ngomnye aya wabo bambeke esithebeni, uyayifila? Yi-sacrifice, yayisi? Yi-sacrifice without mercy. This is the natural law, uyafila? Ubhululu wabo ke ngozimqedini angamathumbu zwalahle ngaphandle, yabo? Ezi ways cold-blooded aya ezi way because once zilambe zibetha phezu komnye wazo. Akhona kamadoda or ii-crews or ii-movement zamadoda kulo mhlaba ezilolu hlobo kanye, uyabo? Ayiyofeyiki lena ayi, jo isaphila ayi, isaphila ayi. Aya bayayixhasa, jo iyajubalaza ayijonga, iyaphakama izama uzilwela amathumbu engaphandle. Jamani, jeka, skatharishiwe ke ngoku laa youth, yayibho?
ngoku yodwa isuswe konina. Yabo, umtyholi wenza le nto xa efuna uhlasela abantwana bemayithi. Yabona uba la madimoni ahamba ezi-packs. Yebo, sakhabe ke ngoku siyibeka ngokuba ngamadimoni ngokwale ilevel, but ke ngoku ayamani khazibuza uba le mind leni ingaze isolidifywe kanjani. Khabe imagine what language maybe must they reason together, these brethren eJango, in order to ba like amanye amasoja ayeke utya amanye because jonga ityiyuthi le. Yayibo, igqibile ngoyuthi le ixhasayo le kumkani. Yebo, without mercy. This is what is happening kuzo zonke ii-realms ze-existence. Qha ke ngoku according sohluke ngantoni thina ngokwe-consciousness zethu. Sizi-human beings thina siwiser. Yabo, sizawuya kubu-animal babantu apha sisekoba sele nto apha ayimani le attitude kuthiwa yi-savagery xa ibizwa. Kuthiwa xa ibizwa le attitude yi-savage attitude. Yabo, izikoli okanye i-gangster xa zikubambile yazi akhona amadoda esesuka kwehlelwa yile way ayimana abanjwe olu hlobo zii-gangster. Bona uba enye indoda bayibetha yayinemingxunya emqolo ihlatywe ngeemela fondini ithi bayenza imbawula. Ngamadoda amanintsi awayezama ukuyirobha. Like this one, la ngamadoda aqukene aya ngumkhambathi yabo, and also bakubambile usoloko uwedwa wena mntana emayithi. So watch out ungasoloko aweki ipact yakho apha elayifini. Uyabo, because oosathana baza kuqwenga. Yabo, oosathana baza kuqwenga, and ke ngoku apha ibuhlungu khona kuyakwazi kwenzeka kule situation yoba ufunyenwe ngoosathana wena aba kweli cala umzekelo. Yabo, jo while ibanjwe ngoosathana uyakwazi ufumanisa kukho abantu abaphaa babukeleyo njengoba ubona kule incident yo-ayamani kuba kumane kuba khona nakya nomnye sesinye iscavenger saseforest naso. Yabo, ulibele kukwehla phaa ngakooma-sightsee unqumla phaa nanku ubani uyaxhwithwa zizikoli. Yabo, esinye zakhangela ngapha zizawubetha phezu kwakho. Yayibo, same hunting mind wena ayimani andithi kutheni, but I'm saying can you see the pattern of the mind, like from the animal to a human being? Lintshontsho ke ngoku eli libethwa kulo phaa eliya lintshontsho ingathi lele boar yintoni, wild boar. Yayibo, la masoja without mercy akuhlekwa apha. Yayifila jonga phambi konina ke ngoku, yayifawuni xhomeka kunina boza kustanela okanye whoever manskapo amangeyona, but abanye bayakwazi babe kustanela seliphelile ixesha lakho. Yabo, praise mighty ayman, always be under guidance, because lena ayman yi-reality yenzeka kuzo zonke ii-levels of i-existence. I-life even ye-human beings i-like this in essence. Qha abantu babanjwe ngantoni ngalaa nto kuthiwa yi-mind programming. Kukho impunzi, yabo, ihayena ziyazazi uba zizihayena. Yabo, ii-crocodiles zihlala emilanjeni yazo because ziyazazi izii-crocodile. Each man ayman, that's why ufawunda kukho ii-territory ezithile ekuthiwa ziranwa ngabantu abathile, kukho ii-territory ezithile ekuthiwa ziranwa ngabantu abathile. The same thing ayman. Can you see? Otherwise akho mntu udiscriminatwayo apha or mhlawumbi kuthiwa hayi ubani uzenza bhetha ingathi akho mntu like sizama ukulungisa madoda i-reality nohlobo esizifumana sikulo siluhlanga as a whole for the sake ke ngoku yethu singabantu. Yabona la madoda amabini la, jonga nantsi enye ikhaya, nasa sinye isikoli sifika, zafika izikoli. Hayi ke zona yabona ke ezi zigangster nyani zaseJango ezi ayimani hayi aziqhelwa zigxitha uphila ezi while ezi zikhila ziyasebenza. And zifuna isisu Jamani, amathumbu Jamani, uyincosi nantsi ke le wendithetha. Cheka ayamani, check youth ayamani.
This is the reality, masoja. Human abortion. Yabo, baby fetus selling. You know, Imani body parts selling. Ikabile Imani youth. Nansi lewe kudala nijeka jamani. Zilewe kudala nifuna. Yes. Cheka ay. Ndiwisile masoja, ndiwisile. Izani kaloku aya, izani. Hayi bo ayimani ngathi uyacotha nje wena. Yasi? If I found, imagine ayamani ngenye imini hleli zonke eziwe under the same tree sicula together. A happy tree together in our freedom. All animals in jungle is one. Like la way you Simba. There is no such a thing. Ayamani cheka. Iyuthi le kubethwa phezu kwayo ba. How could this thing can be solved when a king? And then if these animals or animals themselves, they cannot be fixed to be like abantu aba-civilized. Because kaloku, like okanye must take from a state of a human being. Us as human beings, Mosi, we also possess this state of mind. We are also like that too. You see? So those who are like these ones are kept in jail by the system. Police make sure to minimize the energy among society. The energy le ile uthi xa uza ku-energy indawo yabantu abamnyama ucifama uhamba phaa uphethe ifowuni utshayiswana kubethwa phezu kwakho. Uba ucima fam, you must watch your step always among society ye-black man kubethwa phezu kwakho. Yasi? Uhozile ungahozanga bethwa phezu kwakho. Yayibo? Yasicheck ethwa phezu kwayo ayimani tsala nangamadayisi. Uyayifila? Ngekancamo ay tu king tu ngekancame uay. Uyafunda wena my lord? Habo ay. Lama soja la cheka aya lama soja i-food chain yabhanga kulamadoda. Yabo apha ke ngoku kubanjwe enye gangster okanye enye inkabi zezinye inkabi. Yabo ya kuthiwe jonga sicifama ziyaqala scatter and conquer. Uyabo sawubetha phezu kwayo le. Uyayifila wena lord? Ibhace. These ones, when they are unified, they are unqedebuli. Cheka man, even though you want inikwa la maximum respect asiyindawo aya, and we're still gonna fight and we're still gonna try until isini found nobana hey nixhathisile ithu anqondi ithu zawulenza ixesha ithu kulama soja wafana move away kwethu. Yasi. Yasi wena man. Mercilessly. Mercilessly. Yabo. Le reality wena my lord le. Yayibo. Iyenzeka pha kwa earth le. I-life ilolu hlobo. Yabo. Jonga youth le ay. Cheka bethwa phezu kwayo. Cheka ay betha phezu kwayo le cheka ay betha phezu kwayo youth le yakubethwa phezu kwayo. Cheka Nkosi ayikhutshwe eswini aya. This is war. Can you see nature is at war in its creation. Kubekho aba bazokuxelela ba iplanet ngumother nature. Where is the mother here? Buphi ububele apha This is lena ayamani ilanto bathi intoni bathi patriarch abantu kabebiza lawe apho kufumanisa ukuba ku-establisheka i-law ne-rule of man. Apha la madoda ayarula i-territory ezithile according to i-strength sawo ngozi-organizer wona nangoba advance kwawo in terms of creation. Ayiyo lento ibangela uba kuthiwe human race.
because bona uaya is animals they ain't supposed uba baziconsiderisha uba okay thina siyi-animal race, thina bantu sisi-human race. So this is the race in reality ke ngoku of creation. Then ke ngoku abantu ngoba advance kwabo bazi-organize, started to create a police to make sure these ones who got this type of mentality, these ones, they must be kept in jail. Then they call it order. Now they start to starve these ones. That's why ke ngoku sifumana when one of these ones fumanisa baqhashile, because uyabona amadoda ngoku emabini still acontinue with the same thing ayenza eyinqwaba. Akho mahluko kula madoda. You can't say ba because of uaya abebe by 5 uinfluence ngo it is in his genetic this thing to be like this. They found out when I man in his blood to be like this. So kumhlawumbe xa ucinga what could it take to bring peace among these brethren there in the jungle, to understand that they share everything together in the land. To understand that they share everything together in the land. Yabo lama soja kuwo yi-playground le, yi-hunting, I mean war zone, hunting zone le go aya. Eat or be eaten alive, live or die. Ansibheli ka ayimane ebona uhlobo egcwele ngalo. And ke ngoku ukhumbule la masoja uhlobo amerciless ngalo aya abetha even kwaphezu kwawo kwaodwa. Zikhona i-movement ezile way phakathi kwabantu. Hayi cheka nanku ke ngoku omnye aye zibabe sitsho nase nansi enye inkabi ibanjwe zezinye inkabi ke ngoku. Uyayibona yachocha ke ngoku because kudlala umdlalo oyi-1 kuyazwana ayi. Yabo i-prayers ziphi ayi zisipana phi i-prayers. Ucima fama khange iprayer lenkomo umhlambe enhlizweni yayo. Ngoku imithe lamasoja. Like eziwezovala amehlo i-trouble isiza. Ithini because jonge animals they don't close their eyes aya. They prepare to battle and they know this is a battleground when a lion. Yes, unity check, unity is a strength. Pet aya chase them away, sheka nayo bodwa aya. Unity umtyholi chase them away, but ke ngoku kuleni game engathi ngumtyholi yena himself who has come to take. Cheka aya i-1 ke ngoku apho 1-on-1 yabo, but umkhuba usemnye. Naphakathi kwabantu ayimani bakhona abantu abayilewe yilana ukuthiwa umuntu ukuve kuthiwe we can't accept that type of behavior, you are behaving like an animal, so bekuthethwa the way. Andithi mose kuthiwa i-human being iyi-master yona ye creation, so sizinazo zonke ezi-brains zezwe. So ihayeni kwakhona kwalapha kuwo ngumuntu nebhubisi, yiyo lento ubona nezodiac ufika i-symbols izi-animals ezithile, because we find that eziwesi sibona ngani ne-character. Intoni eyenza intoni ubana le ibe yiyo le, intoni ebangela le animal ibe yiyo kulo mkhuba. If this animal would stop this thing iqala utyinca, it becomes so alien to it, yabo. Yeah, so if singabona umzekelo izebra eyenza lewe, ungatsho kwawena uthi waya le zebra nomkhuba wehayena. Nemikhuba yenza imikhuba yehayena, you know, because it's hyena who does that. This thing is genetic. So ayamani, don't you think that if peace could be brought among these animal races, zizawustarve those ones who eat the flesh of others? Because truly these ones who eat ilento iflesh zizwe zize neplague kule land. Ilendi yezebra nenkomo namaqhude de green, but when these other races of the other animal races come among them, they bring hell in their land and death and devastation. And again, among the kind of those who can come and bring hell and devastation, there are other animal races also who bring hell in these ones, fighting to glitter the same fucking nyama day.
You know? This is the reality behind all existence that we are living in this time. It has been going on for ages. This is war, my king. This is war. There's no peace here. Can you see? These brothers, they are fighting, and the equipment and the tools zazo to battle, it's what they are given by nature itself. So they are armored by nature in their birth to come for war. You see? With an unending appetite of thirst and hunger. Keep on moving, soldiers. Keep on, my soldier. So, how can peace be achieved among the animal races? This makes me wonder when we talk also about the human races. Isn't this the race? Because check these ones also, these other brothers, where are those ones? The lion were the lion brothers. The lion brothers also, these ones, they want the meat also, the lion brothers. You see? But also the hyena brothers, they want the meat also. So they have to fight now together for that thing. You know, that thing, it reminds me of scramble for Africa, you know. So, this thing, when am I not in the Kumbuza scramble for Africa, yabo, what was done by other races to take over African lands, you know. Asifani nezambuzi thina, because uba ngatshona ngapha umuntu omnyama uyabulawa, uba ngatshona ngapha umuntu omnyama uphethwe kakhulu, wherever asinaxondo la. Akuba mhlambi sifakwe iprogram yezebra while singamabhubezi, and ukhumbule ilayoni ayamani xa idibene nehyena ziyinqwaba iba libhubezi, ngoku ibiyilayoni inyama yona iba inyama himself. Asahlelwanga, we are not caught up in such a situation, even us in this time. This is something we need to think as the African people, you know. Because why we have to be human races or human race? Race to where? Racing with who? Because if we are racing, we're supposed to have an opponent we compete with. We're racing with who? We ain't supposed to be even human race. We're supposed to be humans or men. Huh? You know, no race. So the man who knows to put, the man who put the race, he knew that there is a race. So what if amabhubezi, ne-crocodiles, ne-spider, you know, all those who eat flesh and consume, they feed on flesh, not on the ground and plant, they came together and they said, Jonga, we must take over everything. And all those who are outside their kind, they can't fight back because they are not even prepared for that thing. They eat grass. So what they're gonna do, they're gonna step in their lands, in those green lands, and they will bring death and devastations and plague when they are there. Now it becomes the race now. Race to scramble for their land. You know, hyenas, them come. You know, and when it is a race, you found even in our crocodiles, outside get river was across the land, so the tapes were so the race is cold blooded. And if this is a check history about the they have been treated like that. Isn't this the reality behind all existence? And yes, you're a guy who will accept Tatina. You are never seen Bambele Pipe like Jesus so very much. Oh, and as long as we hope you got after we die, we go somewhere. Nabatotaya pass was those out. And they know the only way for them to eat is through death. And us, we must accept death so that we make food available for them. While we don't know where we are going. They know there is no fucking better place that we're going to go after death. But it definitely they intend to create up because wise.
because I like if you can find other animals, even though like zityiwa elahlobo in that cold-blooded, like they seem like not to feel the pain or to be conscious of what is happening. So it creates a new the thing, yeah, but it prepares for the thing. But for those who are like me and you who are hiding, we must feel it because it's an eye conscience to decide. You know, this is something I really wanted to share, man, sister. I mean, there is this reality that is happening here in Shabin, and the animal kingdom still keep the prints of that reality. And us, we have our own imagination. Because you know, these brethren, man, is better umhlaba, the wise, because they understand occultism. Ye-forces ze-nature, ukufihlakala kwe-forces ze-nature, uhlobo sebenzakala kulani ba befuna ukucicela ungaloyiki, definitely nawe uzawuphinisa ngwakho right. They know that thing. So into okay, bekube ngumuntu omngubafu, yabo, at least ube uzokwazi uba ungonyama nongonyama, and sometimes yabo, but sometimes it's not always like that, because ezinye imanzi they know into ubana kaloku ungangqamba vuthini, it depend kwi-skin, yabo. Yolana amanye amadoda akaza noba umngamngam bakho create mawathi enhloko qhasa ucimba izibane phele nalona umuntu ethi bakwanele ingane ucimba vama ungamngam, yabo. So now it's no longer now age. So as time goes, an idea, a mind start to invent things. The forces of the mind, they equalize each other, man, and put themselves into neutral, because whatever that the mind can produce which is dangerous, it can produce another something which is good, which can erase that danger of that other thing that the mind also really produced from the beginning of time. Yeah, see. So this is the reality that is happening in that family. Yabo, le reality. Zinhlanga ngenhlanga. Yona nokuthiwa zirace. Yabo, kuyaracwa apha for something that thina sashiyeka, because kwabethwa ukuthi phezulu kwathi kudala. Sashiyeka. Asafawundi ba. Yabo, yilantona ndizibuza yona ukuthi xa abantu abamnyama ndibukele i-history nohlobo kuyi-slavery ababephethwe ngalo, ucalucalulo nohlobo like i-judgment esayifeyisa ngakhona, ndikhe ndizibuze mina ubana ingaba eli hlanga lalithe mhla lasijonga singabantu abantsundu lasibona njengotshaba, ingaba i-spirituality sabo uthixo abamkhonzayo unjani? Because naxa beza nezixhobo zozosibulala bayazithandazela, bayazithi. So ndiyabuza eli gazi liphalalayo leli kucelebrethwa ngalo kulo thixo weli hlanga lithe ukusinqoba kwethu lasinika kwa the very same thixo into yobana ngoku simamkele uba uyinkosi nomsindisi kuthi kanjani. And this is a great scheme that has ever been done, yabo. So this is something, man, you in yourself, you must give yourself some time to think about, you know. Okay, ucinge, uyabo, into yokubana wakwani in this world, wakwani, because le yi-reality. Amadoda ane-nuclear weapons, yi-army le yenzeka apha, yi-war le yenzeka apha, kuyaqhuma apha, kubethwa phezu komntu and ndijongile nje amadoda atya inyama ingathi they will never stop ukutya inyama. And meaning the more they exist abayi-threat kula madoda angayidlityi inyama adla umhlaba, because wona ladla umhlaba ubatukutuku kwawo zinongo zomhlaba atukutuku for uba ngamakhaphetshu kwezi zidla inyama ba zibacele zibanquma. Yona le ufumanisa kukho into ekuthiwa zi-human trafficking, ii-body parts eziselwa illegally, nabantwana abalahlekayo, kukho nee-pedophiles nootata abathi, because abanye abantu like igorilla and all that stuff, I can check here, but suddenly ungafuna uveza izimali bona igorilla de uthi indala le igorilla ukuthi izawukhwela enye ingorilla, just like izinja, they don't have even age. Once nje bemature qha idumbe bekuthiwa phezu kwayo noba ingakanani, you know. There are people who are like that. The same way of thinking from an animal, you can see it in the behavior patterns of a human being. And this is the mystery of life. And abantu abaninzi it seems ngathi they don't want to accept that this is the side
of this reality we are living in, and there will never be a change so far according to how I find, until people they are aware or they wake up to the full scope of the truth. What the hell is going on? Because these people will not know how this thing goes, or will never like by this thing. It's just because thina singabantu we are more advanced, yabo. But ke ngoku I can't say uba andinode bayikrobele bra, because ungayikrobeli nje wena kungenxa yento lobana akukho war kwilizwe lakho, yabo. That's why ungayikrobeli, yile nto yobana akukho war kwilizwe lakho. But the moment bekunothiwa kukho iwar kweli lakho ilizwe, ubone uhlobo iwar elilo, abantu uba babehave kanjani when there is the absence of right and wrong and good and evil, when people they do whatever they want. Ubukela amajoni enza ntoni abantu, even xa khona nothiwa i-civil war, ubukela abantu bengena ezindlini zabantu abamhlophe okanye abantu abamhlophe kwezabantu abamnyama, ufike bedlwengula abantu, bathatha i-advantage brother whenever such a thing occur. This is what is in our mind deep in essence. Because of kukho isikolo is to school wena, so that wazi umahluko between la madoda agadarisha sigqibo wabukela kule video igqithayo plus nabanye abantu kuthiwa xa bebizwa zi-civilized beings. Now size kwi-point of being civilized. To be civilized is to get away from that type of behavior. That's what it means to be civilized. But the more we find men become civilized, with the knowledge men acquire in his civilized wisdom, we find the more he becomes more savage and more barbaric. Because instead of men to show that he's more civilized and heal and expand and build more magnificent things and explore the creation as a whole, man is busy watching another next man who is less by him, that he must not come and conquer his own small land while the galaxy is so heavy. Why the man, if the mans are millionaires and they are billionaires, they can leave us here on earth, they go there kwamas bambo colonize Mars there, bashiye thina apha emhlabeni siphile yethu peace. But remember, that attitude is not an attitude that is found kubani othile especially. No, it is a mind of man, that one. Because man uyikumkani of the animal. If you go to the Egyptian literature of spirituality, you will know that a human being or son of man, he is the king of animals. He is the combination of all these animals as one. He is more like the avatar among these animals. Do you get what we are talking about? The man is more like the avatar among the animals. He is the one who can rule the fate and destiny of these animals. Because yena unikwe consciousness, akwazi ufila, abe nonembeza and all other stuff. But now, the animals, they don't have, we see them brethren there, how them do the thing. They don't even have such a conscience. These ones, that attitude, they military. That attitude, we call it animalistic mind, is the welcomed attitude in the times of war and military. That mind. Savagery is for war. So now people, it's more like now they do what they call for real control, because they don't deny that human beings are capable of such attitude, of stretching such actions into such drastic measures and to do even horrifying things. Amanye amadoda athethe even bombs to their people or to the people next door, while they ask us like he atomic bombs are saying Hiroshima that was new now. Yeah, but we are not talking politics, we are talking the reality of what is. So I categorize life in this way. Izifundiswa neziphathamandla, the elite, the group that rules the world,
zezi brothers zityinyana, i-civilians and the common people, zezi animals who eat i-grass, like i-elephants. Zikhona ezinamandla mosineziyenkulu like apha babona abantu babonayo ngathi bathe trucks kodwa nabo ba-under the same fucking thing but baxa bafamba abantswampi nabanye abantu, yabo. So the brethren who eat i-flesh, they know bona into yobana yi-race upon the fields of those who don't eat flesh, and they are defenseless against us. And Tina, once we meet one of these ones, we territory that we ambush, we're gonna kill them also and chow them. So it's more like aya kwesisabi spirit so devour with flesh. Esa spirit sithi flesh, it's more like nyani ubona ba si spirit because ngoku it's no longer kuthiwe nqa into yoba namani aya ngomnye wethu into esiyifunayo esa spirit flesh, but also siliva within i-flesh. Yiyo le nto sikwazi uconsume even the flesh of its own kind. This is the highest form of wickedness that you can see. Human beings are like this exactly, and this is what is happening here in this earth. Nina nilibele kuyi-conceptualize leyo ngoba evil, good, and what. There's no good and evil and what. These ones, they know no religions, no good and zenza qha le nto they want to do according to how they feel. There are people who are like this in life, exactly because of their power. Nawo la madoda enza ngokwepower yawo according to nature wanika. Uyayibona mosipa ngibeke kuba umother nature kodle kangakanani ziyabila. And ke ngoku it seems ngathi each of species sinayo i-conscious mind ye-unity to get organized. Why thina human beings we don't have singabantu abamnyama such a thing? We don't have that unity to organize. What a strange thing, you know. Wena une-dream ngoba hayi planet Earth one day, or planet Earth is a paradise. In fact, planet Earth is a paradise in its essence, but the paradise got both strands of the energy, the positive and the negative, and the hyenas and mabumezis and the Nzulamtis must get together to protect their own. While they know definitely that the lions, they come together. You know what is so nice about the lions? Even though the lions in their essence, they are together with the crocodiles, because all of them, they eat meat. When they are in the benefit, they chow each other. But the green ones, they don't chow each other. But that is another advantage. You see, if those who eat the green can get together, they can conquer those ones. Because those ones, since they are so selfish, even when they meet in the battlefield of the green, of those who eat in the green, they chow each other. Also, as a smaller by no akhona kanye amadoda alayike hlobo ebone elinkampu alivani nenkampu elithile, funeka liyorunda inkampu elithile, and indawo ethile if amadoda athile anyathele kwi-territory, these ones will come and bring war to this way. You know, this is happening in all levels of creation. iBhayibhile, brother, these things of churchical will blind you from this thing, and they will make you feel like you must kuthiwa you must be a sheep. Let's check a sheep into yokubana yenziwa ntoni zii-wolves. Let's check. Sizawukhangela into yobana andithi mose apha emhlabeni abantu bazibiza ngee-symbols, abanye bazibiza ngoba bona bazizikopion, abanye bazi-crouching tiger, hidden dragons, yabo, abanye zii-lions, abanye zii-cats, yabo, abanye zii-mouse, abanye zii-rodents, abanye zii-spider, yabo, abantu bazibiza ngozibiza, yabo. So kukho ke ngoku abathi bona baziship,
baziship. Mosi, character, the group of people, they give themselves the character in accordance. Yabo? Jonga. Nansi. Apha ndifuna si-observe into nokubana uma iseyifika iwolf kwindawo yee-ships kwenzeka ntoni, uyayibona? Sheka mntakwethu, nantsiya iwolf phakathi kweship. Yazibona iiship zenzani xa kufikile iwolf engcuka? Ulungiselela utya aya ulambe esibindi sithi uphi umalusi, cause iibhokhwe iigusha zihlahla lishiwe zodwa esibayeni. Jongo ayi. So ukuba check, uyabona ukuba uyigusha, yes I, this is what happened kwigusha. Ngiyayibona kwenzeka le nto kwigusha, ngiyayifila yigusha ke le. Kukho abathi bona bazigusha, so zikhona ii-brothers ezizii-wolves kwa i-emblem yazo zii-wolves. Zenza le nto kii-wolves kwintoni? Kwigusha. This is what wolves do to the sheeps. Uma uyigusha ukukutya kwengcuka, ngiyayimo, nanku uSathane ufikile, ngena phakathi kwezindlu kwemvu zemighty. Zitsho kaloku zona zithi zizezemighty zizigusha. Uxa kuba bengayenisuppose baba-powerful nabantu bemighty ngaba babatyale. Kaloku uSathane asimaze weak mos thina ngoku. How is it possible ngoku igusha? Yebo, igusha. Yabo, yenziwa laa nto igusha zii-wolves. Yabo, Aya yi-wolf and ayazazi ngqo. Uyiwolf ucofa uma ngenye imini uyazahlale no-Aya ufike behleli in the same place bencokola okanye beshumayela together, whatever they will be talking about i-matters of their animal race. Check. Yenziwa le nto ke igusha yingcuka, uyayiqonda? So iigusha zinala madoda to watch out. This is their fate. I-survival idepende very drastically. Nanku nyani, ayoyuthi ke ngoku le, yoyiyuthi, yeyiyuthi ayamani, yiyuthi egusha leya ityiwe ela hlobo boye. La madoda nabo Sathana bafikile and uyabona uba basenzani isibaya. Hey, umtyholi ungenile madoda endlini. Niyazibonela ke madoda, niyazibonela. So ziqapheleni ezi concept abantu banixelela ngazo apha phandle apha, yabo. And mna ndiyincanywa laa concept yamaChina bezi-dragons, yabo. But ke ngoku ngeli xesha ucinga uba abantu dragon, hayi Chinese axelela there is a good dragon Aya who is strong and powerful. When they talk of good, they talk of superiority amaChina. Nina nithetha nge-goodness, ingcuka. I mean i-goodness nizigusha. Hey, awuyajuka.